हर साल होली आती है और हम रंगों की तैयारी करने लगते हैं। लेकिन क्या कभी हमने ये सोचा है कि रंगों से पहले हमारे मन को किस चीज़ की ज़रूरत होती है? शायद असली सवाल ये नहीं कि हम किसे रंगेंगे, बल्कि ये है कि इस बार हम अपने भीतर क्या छोड़ेंगे, क्या बदलेंगे। बिकॉज मे बी होली वॉज नेवर ओनली अबाउट कलर्स. Maybe it was created for the days when the human heart becomes too heavy and needs permission to feel light again. Hello, friends, this is Yogi from Modern Monk Diaries. Every festival we celebrate has two layers, one that we see outside, rituals, colors, celebrations, and another that quietly happens within us. Holi is often described as the festival of colors, but maybe colors are only the surface. Because if you look closely, Holi arrives exactly at the time of the year when people are emotionally tired, carrying unfinished conversations, silent disappointments, unexpressed anger, and memories that never fully left. So today, let us not talk only about the colors. Let us talk about the human heart before the colors arrive. शायद हम सब साल भर कुछ न कुछ अपने भीतर जमा करते रहते हैं। छोटी छोटी बातें, अनकहे शब्द, अधूरी अपेक्षाएं और कभी कभी ऐसे दर्द जिनका कोई नाम भी नहीं होता। धीरे धीरे मन पर एक अदृश्य धूल जमने लगती है। वी कीप लिविंग, वी कीप वर्किंग, इवन वी कीप स्माइलिंग, yet somewhere within a sense of lightness quietly begins to fade. Perhaps that is why Indian traditions created festivals, not merely for celebration, but to gently reset our heart. होली शायद रंगों से ज़्यादा मन को हल्का करने की एक कलेक्टिव परमिशन एंड एफर्ट है। Human beings are emotional accumulators. We rarely pause to release what we carry. We move from one responsibility to another, one expectation to the next. As psychologist Carl Jung from Switzerland once said, until you make the unconscious conscious, it will direct your life and you will call it fate. Festivals act like emotional interruptions. They gently force us to stop repeating yesterday. Holi becomes that interruption, not only a celebration of color, but a permission to soften. साल भर हम अपने चारों ओर अदृश्य सीमाएं बना लेते हैं। ये मेरा स्थान है, ये मेरी पहचान है, ये मेरा अहंकार है। We slowly become confined within our roles, titles, age, status, expectations. But on the day of Holi, something very unusual happens. Colors blur the faces we hide behind. और जब चेहरा पहचान से मुक्त हो जाता है तो इंसान थोड़ी देर के लिए ही सही सिर्फ इंसान रह जाता है। शायद यही कारण है कि रंग बराबरी का प्रतीक बन जाते हैं। वह पूछते नहीं तुम कौन हो, वह बस कहते हैं तुम भी मेरे जैसे ही हो। सच में Forgiveness is one of the hardest human acts, not because we cannot forgive, but because letting go feels like losing control. Writer Anne Lamott from the United States beautifully said once, not forgiving is like drinking poison and expecting the other person to die. Holi symbolically dissolves emotional resistance. You do not sit down for serious conversations. You do not analyze the past. You simply apply color and something silently resets. In India, people often say during Holi, "Bura na mano, Holi hai." Perhaps this is not just a playful phrase. Perhaps it is society's gentle way of saying, for one day, please let go of hurt, let go of ego, let things soften. Sometimes healing does not come through discussions, it comes through shared humanity. हम होली का दहन की कहानी सुनते हुए बड़े होते हैं, लेकिन शायद असली अग्नि बाहर नहीं हमारे अंदर जलती है। Every year, something happens that we are meant to let go of. Old resentments, the weight of past failures, or the harshness we hold towards ourselves. होली का दहन शायद
याद दिलाता है कि जीवन आगे बढ़ने के लिए कुछ चीज़ों को जलाना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि जब तक भीतर जगह खाली नहीं होती नया रंग ठहर नहीं सकता। Color is acceptance without questioning. When someone puts color on your face, they do not ask who you were yesterday. For a moment, identity softens. Holi allows us to stop defining ourselves, even if only for a day. And maybe that is why it feels liberating, because beneath roles and achievements, humans simply want connection. शायद इसलिए असली होली रंगों से पहले शुरू होती है, जब हम तय करते हैं कि इस बार कुछ छोड़ देंगे। A little ego, a few quiet complaints, a little weight we carry within. मन की होली तब होती है जब हम हल्का होने की अनुमति खुद को देते हैं। When we accept that being perfect is not necessary, being human is enough. So maybe Holi is not asking us to celebrate louder. Maybe it is inviting us to live lighter, to forgive without announcements, to reconnect without explanation, to begin again without guilt. Because sometimes renewal does not come from changing life, it comes from changing what we carry inside. इस होली शायद रंग लगाने से पहले एक पल रुककर अपने मन को भी देखिए। क्या ऐसा कुछ है जिसे छोड़ देने से आप थोड़ा हल्का हो सकते हैं? क्योंकि शायद रंगों से पहले मन की होली जरूरी है। This is Yogi from Modern Monk Diaries. Until next time, stay aware and stay gentle with yourself. Happy Holi.